محمد علي بن عبد الله بن أحمد برس وعلى من وشيخنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى على سيدنا محمد الآمين وعلى آله وصحبه سبحانك لا إله إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا أراد بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب بدل بدين وردهدين أدولانكم من جميع من حسن السمات ولا المعلف رحمه بدرين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحق ليس بمحجوب إنما المحجوب أنت عن النظر إليه. Allah Ta'ala itu tiadalah terhijab atau terdinding. Hanya saja yang terhijab itu engkau. Hanya saja yang terhijab itu engkau daripada memandang kepadanya, kepada Allah Ta'ala. Idlau hajabahu syai'un, jikalau mendinding akan dia oleh sesuatu. Artinya jikalau Allah itu terdinding oleh sesuatu, la satarahu ma hajabahu, niscaya menutupilah akan dia apa yang menghijab akan dia. Walau kana lahu satirun lakana liwujudi hasirun, jikalau sesuatu itu bisa menutupi akan dia, niscaya bagi wujudnya Allah Ta'ala itu hasirun, terbatas. Wa kullu hasirin li syai'in fahuwa lahu qahirun, maka setiap yang membatasi dia bagi sesuatu, fahuwa lahu qahirun, maka itu disebut namanya qahir atau menggagahi. Wa huwal qahiru fauqa ibadihi, dan Allah itulah yang menguasai atau menggagahi itu seluruh hambanya. Aturannya ujar sidin, kita itu kada tadinding atau tahijab lawan Allah. Allah itu nampak, lebih nampak daripada matahari, lebih nampak daripada bulan, lebih nampak daripada bintang. Kalau itu tahijab, nang tahijab itu kita, bukan Allahnya. Kalau Allah kada pernah tadinding lawan kita, kitanya nang tadinding lawan Allah. Dan sesuatu itu tidak bisa menghijab Allah. Sesuatu itu tidak bisa menghijab Allah. Karena jikalau sesuatu itu bisa menghijab, maka adalah sifat wujudnya itu menjadi terbatas. Jadi yang hadir, yang gaib tidak bisa menghijab yang hadir. Fahuwa lahul qahirun, fahuwa lahu qahirun, jikalau menghijab akan dia sesuatu, maka itu disebut qahirun. Qahirun itu nang menggagahi. Qahir itu asma Allah Ta'ala. Karena Allah tajalli menampak dengan namanya Al-Qahir, lalu kita itu tahijab kada melihat lawan itu zat Allah. Jadi Qahir itulah nang mahijab kita, nang mendinding kita. Tapi Qahir itu pun itu asma Allah Ta'ala juga. Jadi ketika kita tahijab lawan Allah tuh,
Tapi kita tahu bahwasanya kenapa kita tadinding lawan Allah, karena nang mendinding kita itu Allah tajalli dengan nama Sidin Al-Qahir, lalu kita kada melihat lawan Allah. Al-Qahir itu asma Allah. Jadi kalau kita misalnya kada ingat itu ketika kita kada ingat lawan Allah, itu karena Allah tajalli dengan nama Sidin Al-Qahir. Karena Allah tajalli dengan nama Sidin Al-Qahir, kayak apapun kita hendak mengingat Allah, kita kada kawa. Ya najarulun tuh anu kada ingat tapi ingat, kada ingat tapi ingat. Hada barahinu akliyatin, ini hadhihi barahinu akliyah, ini dalil secara akal. Wa syawahidu nakliyah, dan sebagai syawahid penyaksian secara nakliyah, secara dalil Al-Quran. Jama'aha fi hadhil alfazi al-mutaqaribah, yang mengumpulkan ia akan dia pada ini lafaz yang berhampiran. Tahtawi ala jumalin min ma'ani tanzih, yang terkandung atas beberapa jumlah daripada makna kemahasucian. Wa tusyiru ila nabi tasbih, dan mengisyaratkan kepada hilangnya itu tasbih menyerupai. Wa tabtulu i'tiqad tajsim wa tahlil wal jihad, dan membatalkan i'tiqad Allah itu berjisim atau berbadan, wa tahlil Allah itu bertempat, wal jihad dan berjihad. Wa tubayyinu anna jami'a harakatil mukawwanati da'iratun ala muqtada ilmihi, dan wa tubayyinu nyatalah seluruh gerak ini alam itu beredar atas sepengetahuan atau tuntutan ilmunya. Anna jami'a harakatil mukawwanat, bahwasanya seluruh gerak ini alam dairatun beredar ala muqtada ilmihi, atas sesuai ilmunya. Jadi perputaran ini alam, arti alam itu termasuk kita, gerak dan diam dari kita, gerak dan diam daripada ini pohon kayu atau yang lainnya, itu muqtada ilmihi, sesuai dengan ilmu Allah. Itu seberataan Allah nang menyuruh. Kada keluar gerak dan diam makhluk ini daripada itu ilmunya Allah Ta'ala. Wajariyatun tahta sultani kohrihi, dan semuanya itu berlaku di bawah kekuasaan koharnya, sifat koharnya Allah Ta'ala, dan berlaku tahta sultani kohrihi, di bawah kerajaan sifat koharnya Allah Ta'ala. Jadi kita, kalau pang kita ini kawa ujar Allah hikam ke kanan, kalau pang kita ini kawa ke kiri, kada. Ketika Allah menyuruh kita ke kanan, pasti kita ke kanan. Ketika Allah menyuruh kita ke kiri, pasti kita ke kiri. Itu ala jariyatun tahta sultani qahrihi. Wa qawluhu al-haqqu laysa bimahjubin, perkataan beliau, perkataan Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu, Allah Ta'ala itu tidak pernah terhijab. Idma siwallahi batilun,
Kenapa Allah tidak pernah terhijab? Karena nang lain daripada Allah itu batilun, itu kadada. Artinya mun orangnya sorongonan aja, orangnya sorongonan aja, di mana Allah itu terhijab. Mun orangnya tuh jasirin sorongonan, nang kaya apa hendak kita terhijab? Nang kaya apa kita hendak melihat nang lain? Kalau orangnya seikung aja. Nang bisa kita lihat lawan orang lain itu apabila orangnya banyak. Ya lalu kita rambang mataan karena nang kita lihat orangnya banyak. Itu nang bisa kita salah lihat. Tapi kalau orangnya seikung aja, cakap bahasa kita ramlah aja orangnya seikung. Nah ketika nang ada itu cuma ramlah, berarti nang kita lihat cuma ramlah aja. Nang maulah kita lilihatan kita ini salah karena nang kita lihat itu banyak orangnya. Ada Ramlah, ada Timah, ada Zainab, misalnya ada Dewi, ada Aluh. Nah, karena banyak orangnya lalu timbul kita lilihatan salah. Ini nang dilihat ujar sidin orangnya sorongonan. Bah ke atas orangnya itu jua, ke bawah orangnya itu jua, ke kiri orangnya itu jua, ke kanan orangnya itu jua, ke muka orangnya itu jua, ke belakang orangnya itu jua. Nang kayak apa kita ujar sini hendak terhijab? Kalau nang orangnya kanan kiri muka belakang atas bawah orangnya itu jua. Kecuali orangnya banyak. Nang di atas lain lawan nang di atas lain, nang di bawah lain, nang di kanan lain, nang di kiri lain, nang di muka lain, nang di belakang lain. Nah itu nang bisa kita kadang melihat. Tapi kalau orangnya sorongonan, ketika kita ke kanan kita melihat Ramlah, ketika kita ke kiri nang kita lihat Ramlah, ketika kita di atas, ketika kita ke atas nang kita lihat Ramlah, ketika kita ke bawah nang kita lihat Ramlah, ketika kita ke muka nang kita lihat Ramlah, ketika kita ke belakang nang kita lihat Ramlah. Jadi Allah kada terhijab itu jadi sidin karena itma siwallahi batilun, karena nang lain daripada Allah itu batilun, itu kadada. Karena nang lain selain Allah itu kadada, berarti kita ujar sidin kada terhijab, kada terdinding itu lawan Allah. Wal haq huwa Allah, yang dimaksud al haqqu laisa bimahjubin. Al haq di sini yakni Allah. Fahuwa laisa bimahjubin. Allah Ta'ala itu selamanya tidak pernah tertinding dengan kita. Allah Ta'ala itu selamanya tidak pernah terhijab dengan kita. Idil batilu la yahjubul haqqa, karena yang batil ini tidak bisa menghijab akan ini Allah. Jadi makhluk itu tidak bisa menghijab Allah. Makhluk itu tidak bisa menghijab Allah atau meninding Allah. Karena titel makhluk itu batil, yakni kadada. Titel kita ini berataan kadada. Kullu man 'alaiha fanin. Yang namanya makhluk itu seberatan fanin, yakni kadada. Jadi nang kadada ini tidak bisa menghijab nang ada. Cakap istilahnya itulah kita bapak jamnya tuh tetap kita melihat Allah itu. Kita bapak jamnya kenapa nang lain daripada Allah kadada. Cakap kita bahapalnya tuh kena terus. Idil batilu la yahjubul haqqa, karena makhluk ini tidak bisa menghijab akan Allah Ta'ala. Karena makhluk itu sifatnya kadada. Nang kadada ini tidak bisa menghijab nang ada. Wa ma siwallah,
dunallah, artinya nang lain daripada Allah itu dunallah bahwa batilun, nang lain daripada Allah itu semuanya batil. Arti batil itu kedadak. Wa innamal mahjubu anta min haitsu inniyatuka wa wasfuka wa fi'luka, bahwasanya hanya saja yang terhijab itu yang terdinding tu engkau sekira-kira karena keegoan engkau, karena keakuan engkau, inniyatuka karena keakuan engkau. Ketika rasa aku itu ada, maka ketika itu engkau terhijab. Ketika engkau wawasbuk, engkau merasa berisi sifat, engkau merasa berisi sifat, wa fi'luk, dan engkau merasa punya perbuatan. Artinya ikam rasa berbuat, rasa memperbuat. Nah, ketika rasa itu ada lawan engkau, rasa keakuan, rasa keegoan, rasa punya sifat, rasa punya perbuatan, disitulah engkau terhijab. Kalau sudah ada rasa di diri kita, rasa kita, rasa pak alimnya, rasa pembujurnya, rasa paling benar, rasa paling pokoknya rasa, ketika ada rasa di kita, di situ kita terhijab. Rasa pembujurnya, orang salah berataan, ianya yang paling bujur. Nah, ketika sudah rasa tersebut ada, maka orang itu nyata terhijab lawan Allah. Maka ketika rasa itu ada, timbul sombong. Ketika rasa itu ada, timbul sombong. Ujar iblis, ana khairun minhu, aku lebih baik daripada Adam. Ketika rasa tadi ada, rasa pembaiknya daripada Adam, rasa pembaiknya daripada manusia, berarti kesombongan itu ada lawan kita, keakuan itu ada lawan kita. Ketika sudah ada rasa keakuan, kesombongan itu ada, maka nyata kita itu terdinding atau terhijab lawan Allah. Kita ini biar iya mendandani benar supaya jerawat itu kita kada berjerawat, mendandani benar kita supaya jangan bakomedo, tapi penyakit hati kita menyeraput. Mbah, penyakit jerawat itu kadang membawa mati. Itu nang kita hilangkan, tapi penyakit batin nang ada lawan kita itu kita lihatakan. Ya, kalau penyakit batin secara zahir, penyakit dalam secara zahir, yakni ada kencing manis, ada kolesterol, ada asam urat dalam darah, ada misalnya kanker, ada tumor. Nah, nang itu nang kada kita hilangkan, haur kita menghilangkan jerawat. Haur kita mendandani penyakit lahir kita, penyakit batin kita, kita kada perhatikan. Riya, ujub, sum'ah, takabur, pahirian misalnya. Itu penyakit batin kita. Itu nang menyeraput lawan kita. Ya uja orang tuh sepatu hilang dapat sandal gapit, kan kepintaran gitu tuh. Haur sepatu tuh hilang lawan kita dapat sandal gapit gantinya, kan rugi. Nah, aturannya kalau sandal gapit hilang sepatu dapat. Ini kan ada sepatu hilang sandal gapit dapat. Kita tuh nang tahijab lawan Allah. Kenapa kita tahijab lawan Allah? Rasa keakuan tadi ada lawan kita,
rasa kita punya sifat, rasa kita punya perbuatan. Nah, ketika rasa-rasa itu sudah ada lawan kita, di situ kita terdinding atau terhijab lawan Allah. Maka rasa itu nang ada lawan kita. Apalagi akhir-akhir zaman, nang rasa pembujurnya, rasa paling benar, rasa pak alimnya, rasa pak amar, rasa pak ibadat, itu menyeraput lawan kita. Nang rasa kada apa namanya, kada mau mengakui kesalahan. Mun gak ada ilmunya biar nang apa hinak hilang nang rasa keakuan itu. Mun gak ada mengaji kita mana mau hilang nang rasa tadi, rasa pembujurnya tadi kan. Kalau hendak rasa pengakuan itu hilang, kita disuruh nuntut ilmu, dan nuntut ilmunya pun sesuai dengan ilmu tadi. Maksudnya untuk menghilangkan sifat-sifat tersebut, mau tidak mau kita harus mengaji ilmu tasawuf, ilmu tauhid, supaya sifat madmumah nang rasa tadi itu harus hilang di hati kita. Kalau ini kaji lain babnya, mana mau hilang. Maka ngali ketika rasa itu ada lawan kita, nang rasa tadi rasa fa'alim ya kah, rasa fa ibadat kah, timbul sifat sombong. Sombong itu ia nang kada mau. Kalau arti sombong itu batarul haq wa ghamtun nas, menolak kebenaran, dan wa ghamtun nas, dan melecehkan, menghinakan ke orang lain. Walau fanaita an inniyatika, jikalau engkau fana daripada sifat keakuan engkau, inniyatika keakuan atau keegoan engkau, watubta an tasniyatika, dan engkau tobat daripada menduakannya engkau. Arti menduakan engkau tadi, iya tadi rasa kita tadi kan ada dua, keakuannya itu dua, satu aku Allah, kedua aku kita. La ra'aital haqqa zahiran, niscaya engkau melihat Allah itu zahir, Allah itu nampak senampak-nampaknya, jikalau sifat keegoan kita itu hilang. Kita melihat Allah itu nampak. Paling minim kita melihat af'al Allah. Kita niscaya melihat Allah, maksudnya Allah itu paling minim melihat perbuatan Allah, melihat sifat Allah, melihat asma Allah, melihat zat Allah. Tapi kita ada sifat keegoan kita itu ada, lalu kita kadang melihat lawan Allah, kadang melihat lawan perbuatan Allah. Jadi beda ya, orang berpengetahuan lawan kada berpengetahuan itu beda. Beda antara orang berpengetahuan lawan nang kada berpengetahuan. Ujar kita, coba lihat orang berilmu lah. Nang naran balum rezeki kita nya kada kawai, kan ada raja kurang papan itu, nang naran balum rezeki kita kada kawai, kadang ada apa-apa balum lagi rezeki kita aja habis sudah kisahnya nya. Tapi kalau kada berilmu tetap dikarasinya, dan kita pun umpat membantu. Kita kada percaya lawan itu takdir Allah. Kita kada percaya.
Kada percaya dengan takdir Allah. Jadi kita ini rugi. Sudah main bola kalah, kada percaya bola lawan takdir. Jadi kalah tadi karena wasitnya culas misalnya. Sudah menyalahkan wasit, belum tentu juga wasitnya culas. Hendak mengadukan wasit pulang ke komisi wasit. Apa aja wasit ini kisahnya? Jadi akhir zaman banyak kita menuntut ilmu, terutama menuntut ilmu tasawuf lawan ilmu tauhid. Supaya apa? Batin kita bersih. Kalau masalah fikih itu cukup apa yang kita kerjakan itu yang kita tuntut. Kalau masalah sembahyang tuntut ilmu sembahyang. Kada perlu kalau kita gawian pedagang, kada perlu menuntut ilmu masalah pedagang. Kalau kita lain hakim, kada perlu menuntut ilmu jinayat. Itu mau masalah hukum karena itu kita lain gawian kita. Kalau kita ini kada sing duitan juga kada perlu menuntut ilmu masalah mengeluarkan zakat. Kenapa? Karena duitnya kada ada besi. Atau ilmu menuntut masalah ilmu naik haji kada ada. Kenapa? Kada perlu, kada ada duitnya nak naik haji. Jadi kada perlu apa nang kita kerjakan sehari-hari misalnya sembahyang, baudu itu ilmu nang wajib kita tuntut. Mandu wajib misalnya. Nang itu ya kalau masalah ilmu zakat, kena aja kita nuntut ilmunya. Kalau sudah ada berduit. La ra'aital haqqa dhahira wa ra'aital kainati min haitsu dawatuha wa usafha wa af'alha dunahu lam takhrud anil adam. Dan engkau melihat alam ini sekira-kira zatnya ini alam, sifat ini alam, perbuatan ini alam, selainnya tidak keluar daripada sifat ini alam, anil adam, yakni alam ini sifatnya kadada. Jadi sifat seluruh alam itu sifatnya kadada. Atau kadada itu tidak ada. Jadi sifatnya alam, sifatnya ini makhluk, yakni tidak ada. Wal hijab alaihi ta'ala muhalun. Kalau Allah tahijab itu mustahil. Kalau Allah itu tahijab itu mustahil. Dan tahijab tadi kita ujar usirin. Kenapa kita tahijab? Karena keakuan kita, karena kita rasa punya sifat, karena kita rasa punya af'al. Itu nang maulah kita itu tahijab. Ada orang pian inya kalah tapi menang. Kalah tapi menang. Ada juga menang tapi kalah. Ini kalah tapi menang. Kalah tapi menang. Iya kalah tapi yang kembalikan. Oh ini sudah tulisannya di azal. Ini sudah takdir Allah Ta'ala. Nah, padahal iya kalah tapi menang. Tapi ada orang yang menang tapi kalah. Ketika yang mengatakan aku ini menang karena hasil daripada kerja kerasku, karena menang karena hasil daripada tim yang solid misalnya. Menang tapi kalah. Nah baik itu gitu bang, ya menang tapi menang. Nah itu bang nang baiknya menang tapi menang kan. Tapi ada kalah tapi menang dan ada menang tapi kalah. Jadi kita ini misalnya salah juga, tapi kita makrifat lawan Allah. Padahal kita ini salah, tapi makrifat lawan Allah. Kita ini kalah, tapi makrifat lawan Allah. Itu lebih baik daripada menang, tapi tidak makrifat lawan Allah. Nang nyata jolon tadi, ulun ajak bawa ulang, nyaman ba ilmu daripada kada ba ilmu. Terutama tadi tuntutlah ilmu tasawuf untuk membersihkan hati kita, tuntutlah ilmu tauhid untuk membersihkan sifat kita, af'al kita dan lain-lain.
Karena ketika sudah batin kita bersih, sifat kita bersih, af'al kita bersih, dimanapun kita berandak kita tetap nyaman. Di mana aja kita berandak tetap nyaman. Kenapa? Iktirat itu kita akan ada lagi, sangkal itu kita akan ada lagi, menyalahkan orang lain itu akan ada lagi. Karena kita sudah ma'rifat lawan Allah. Nang maulah kita ma'rifat lawan Allah itu ilmu-ilmu yang kita tuntut itu seperti tasawuf lawan ilmu tauhid. Coba orang ada berilmu, habis seberatan disalahkan. Salah satu ilmu yang kita tuntut ini nang manfaatnya segan kita berataan supaya batin kita baik, yakni ilmu kitab yang kita baca ini membersihi hati kita daripada sifat-sifat tercela. Paminal barang ini anal hajib al-syai'in qahiruhu. Maka setengah daripada dalil bahwasanya hajib yang meninding kita bagi sesuatu itu sifat qaharnya Allah. Waqad alim tawujub qahrihi subhana lima siwah, dan sudah engkau tahu akan wajib itu sifat qaharnya Allah bagi barang yang selainnya. Wa udan bal hijabu dalalatul inkihar wa ma siwahu makhurun bihi, dan pula hijab itu dalil sifat qaharnya Allah, dan apa yang selainnya Allah itu seberataan digagahi Allah Ta'ala. Anal hajib li syai'in qahirhu, bahwasanya menghijab bagi sesuatu itu yakni qahirhu, asma daripada asma Allah yakni qahir. Qahir itu yang menggagahi. Kalau sifatnya disebut qahar. Aturannya kayak ini nah. Jaka kawa inilah ini dan Allah, ini tadi asma sidin qahir atau sifat sidin al-qahar, ini dan Allah ini ada terus, ketika ini mendinding ini, tapi nama mendinding ini asma sidin al-qahir atau sifat sidin al-qahar. Benda ini ada terus, tapi kenapa kita terdinding lawan ini? Karena ini yang mendinding asma sidin al-qahir tadi. Jadi ketika kita melihat asma sidin al-qahir, pada hakikatnya kita tetap makrifat itu lawan Allah. Tapi nang kita lihat asma sidin al-qahir tadi. Jadi kita kada lihat lawan ini karena yang mendindingnya ini. Nang ini pun asma sidin juga. Ini dat sidin, ini asma sidin. Jadi ketika kita terdinding dengan al-qahir tadi, pada hakikatnya kita melihat asma Allah itulah yang mendinding kita. Artinya kita tetap sebenarnya melihat itu zat Allah. Kita sebenarnya tetap tidak terhijab itu dengan Allah. Disebut hijab karena kita kadang melihat lawan yang ini. Padahal yang menghijab kita tadi ini asma sidin al-qahir. Tuqahiruhu tadi kan maksudnya asma sidin al-qahir. Di asma Allah itu kan ada al-qahir atau al-qahar. Itu nang mendinding kita. Tapi sebenarnya kayak apapun kita hendak melihat dat tadi, ketika Allah tajalli dengan asma sidin al-qahir, kita kada kawa melihat dat Allah tadi. Karena ini yang mendinding. Nah, ketika kita tahu bahwasanya mendinding itu al-qahir, maka kita tetap dihitung makrifat lawan Allah, tetap kita dihitung tidak terhijab dengan Allah.
Cuman kalau kisahnya terhijab itu kisah-kisahnya aja. Nang maulah terhijab tadi karena Allah tajalli dengan nama Sidin Al-Qahir. Bukan jadi Asmaul Husna adalah Al-Qahir. Kalau Allah tuh tajalli lawan kita dengan nama Al-Qahir, ya julun aja. Muntung kita nih membaca la ilaha illallah, tapi hati kita ke sana kemari. Tuh pada di hati kita hendak menganganakan. Iya tuh tetap ke sana kemari. Muntung kita nih menganganakan sambil sampai di hati misalnya la ilaha illallah kita baca. Tapi kadang-kadang kena buka juga kemana kebacaan kita itu. Jadi kalau orang apa namanya orang ilmu itu ya tadi lawan orang nang ilmu bujur, inya itu bujur terus kada ada nang salahnya. Kalau orang nang bujur ilmu itu inya bujur terus ke kanan gaknya ke kiri, ke bujur terus kada ada nang salahnya. Ke atas gaknya ke bawah, ke muka, ke belakang, bujur terus kada ada nang salahnya. Nang salah itu kan kadang-kadang berilmu. Kedusa nang itu di hadis Nabi kan ada naumul alim ya ibadatun, artinya guringnya orang berilmu itu ibadat, itu kan guringnya aja, belum laginya bapak guringnya aja orang berilmu itu ibadat tuh baru guring orang berilmu, apalagi guringnya orang-orang arif billah, apalagi guringnya nabi-nabi. Naumul alim ibadatun. Kadusah naumul alim, naumul shaim ibadatun. Ada kalau guringnya orang puasa itu ibadat. Orang puasa aja tuh guring ibadat. Apalagi guringnya orang alim, apalagi guringnya orang arif billah, apalagi guringnya wali-wali, apalagi guringnya nabi-nabi. Kalau sudah guringnya itu ibadat, apalagi harakatul alim ibadatun, sakanatul alim ibadatun, geraknya orang alim itu ibadah, diamnya orang alim itu ibadah. Karena itulah kan ada luhumul auliya sumumun qatilah, dagingnya para wali-wali itu racun yang membunuh. Artinya kita kada boleh menyembati orang-orang salih wali-wali Allah itu. Luhumul auliya sumumun qatilah, dagingnya para wali itu racun yang membunuh. Ketika kita menghinakan wali-wali, sebenarnya kita sama kita itu makan racun. Fatahaqqaq anna al-hijaba anila inama wa fi dawatil kainat, bahwasanya yakinlah hijab dari Allah itu hanya saja pada zat ini alam. Id wasful adamil al-hijabu, karena sifat tidak ada itu sudah menjadi hijab. Sifat tidak ada itu menjadi hijab. Wal kainatu min haitsu dawatuha adamun, dan ini alam apabila kita memandang zatnya itu alam ini adamun, yakni kedada. Jadi alam itu kalau memandang zatnya alam nih itu adamun, itu kedada. Jadi alam itu kalau memandang zatnya, zat alam nih kedada. Nang ada punya zat itu cuma Allah. Lalu ulun ajak menerangan kenapa nih alam ini ada, termasuk diri kita ini ada. Oh, kita ini ada karena Allah tajalli dengan sifat wujud sidin. Allah kan punya sifat wujud, arti sifat wujud itu ada. Nah, ketika Allah tajalli dengan sifat wujud sidin tadi kepada diri kita, lalu kita ini ada.
Kena mencungkungan benih itu karena Allah mentajali kita dengan sifat sidin wujud. Sifat sidin wujud artinya ada, lalu kita tak umpat ada. Tapi kalau memandang kepada zat Allah, seluruh alam ini termasuk diri kita ini, detailnya yakni tidak ada. Jadi ada kita ini karena Allah tajalli dengan sifat sidin tadi al-wujud. Falamma arada yang sifat sidra wujudihi wa yudhira tajalli syudi rasya ala adami dawatil kainat min nuri latihi wa sifat wa af'ali ma adhara bihi wujuda dawati wa awsafi wa af'aliha. Manakala Allah manaki membukakan rahasia wujudnya dan menampakkan tajalli syuhudnya, Allah memercikan atas adami dawatil kan, atas ketiadaan zat ini alam daripada nur zatnya dan sifatnya dan afalnya. Allah nampakkan ada zatnya ini alam dan sifat ini alam dan afal ini alam. Fasta'adat bidzalika li tajalli dhuhur wa man syahada bi nuri dzati wa man syahada bi anwari sifat wa min mutahaqqiqi fil ahwal wal maqamat. Jadi dari segi pandangan, ketika kita memandang zat maka alam ini kadada. Tapi ketika kita memandang dengan nur sifat maka alam ini ada. Jadi alam ini termasuk diri kita dari dua pandangan. Ketika kita memandang kepada zat Allah, maka alam ini kededa. Tapi ketika kita memandang alam ini dari sifat Allah, sifat wujud Allah, maka alam ini ada. Wa bihasbi hadza tanazzulati takunu darajatu wa ru'yatu fil jannati wa tadhharu haqa'iqul muamalati. Wallahu a'lam. Minal bahrahini anal hijab li syai'in khahiruhu wallahu a'lam. Al-Fatihah. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suratul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Maulana ya Mujib ya Hadir